email popo waar je zei dat misschien scroll depth kung di peta quanto vou assim Yes, marketing tools. Mas nós é novo a mim. Tipo, hasta wak, si botar wak bo scherm, una botar wak mas. Wait. Ok. Exacto, está enemigo de lo que anda. Si. Sim. Correct. Hey techies, vamos em episode novo de Tecimento. É podcast que nós exploramos teologia, começar com uma interessante, então com kika junto. Hoje um guest super especial, qual é Chiara Liculung. É growth hacker, business entrepreneur, public speaker, fintech enthusiast, tech enthusiast e muito mais. Pero entende que growth hacker está assim, pero também de entrepreneurship, fintech, de com networking é importante, pero também public speaking e muito mais. Lubida de like, share, subscribe no YouTube channel. En dan lubida nos iba Spotify também, que mesmo botar in nos podcast durante o commute. Patebau. Lubida, amida Jurgen, Amita Lydia. e sabe que Tecimento junto com Enjoy. Lydia, tu sabe, eu estou super excited para estar aqui. Passo lo que está assim, nós podemos aplicar lo que está assim de nossa vida profissional e personal. Oral que tu é plano com nós em nossa cabeça, tu coisa que nós que logra, que não somente nossa carreira, e podcast aqui, e tu outro aspecto da nossa vida. Você me sabe bom, mas botar mais sowieso. Então, hope que eu possa aqui falar que quando não sabe. E na me introduzir nos gastos de hoje, nós temos Chiara, Bombini. Danke para vir nos podcast, danke por acompanhar nós hoje. E nós está contente com o abin, o papi conosco, tocante a boa carreira, pero também que vai fazendo, como é que na e tudo isso aí na. E talvez aí não começar o começamento, nós vamos começar com 3 perguntas. Turgas nós vamos entrar uma pergunta. A pergunta tá: que bom mama não tá quer botar assim? Que botar bisa não botar assim? Então que botar actually assim? Que em verdade botar assim? Okay. Ale Mike, die man zeggen. Hello. Yes. Yeah. Kiko, mi mama quiere comida así. Sí, pues ik doe een growth hacker. En eigenlijk ja, carreira de een growth hacker, of job miss, acumisa zo'n ano passar. Dus mijn mama echt nog kon zeggen, Kiko zei dat. Dus mijn mama quer comida hackende. Wat crazy. Aí vou compreender. With the trading cybersecurity. So, is that precies que sei dentro. We not in skills nang pero you know. Nem pedi para hack na Facebook ainda? Sí. Sí. Ora mi tava Of ja, hack na vrij op Facebook. Meestal het bij niet. Maar bij een school, en dan een keer like een beroepdag na dat ding naar school, en dan mi tava beroep die mas jong na school. En dan hende abing leerling na nang abing se kami, en dan nang keer dat punt rami. Okay, nós tenho um par de perguntas. Bopa hack me Instagram. Bopa unhack me Instagram. En quanto bota Hai, quando sai bota Esse pergunta não. Yes. Good answer. Ja, dus dat zeg ik, mijn mama te keren, kom je te herkennen. Maar kom je te bisa, kom je te hasi. Eigenlijk, je te bisa nang, basta, ora bota wak, ora bota bij shopping, en bota wak koos online, bisti. En tot después bota wak het tour camina. Sei tami. Okay. Fácil. Bisa. Tantiki Mas mas. oversimplification. Sí. Ja. O Kiko inderdaad bedaas. Mensen
Bota base approach potential customer. Kiko bota explica nang ko bota asi. Si me vai papi ko mi customer nang me gusta para software as a service clients, anto si nanting nang que crece nang companhia, me daarbij wak full approach com para bij hasi. Dus social media marketing ta party DJ. Skibi anto wak qua content ta pa qua groepen nang ta met party DJ. Anto kong pa yegay nang ta met party DJ. Dus de echt creative process. Pero ta met pa wak kong bopo do natur ja it target audience nang correct information. Ja. Daarbij. Bom, dan kom je naar growth hacking. Kita growth hacking, dan kom je naar. Zie, growth hacking dat eigenlijk een very broad process die nang meer marketing, pero dat ding niet veel, je daarmee. Nang explique T-shaped marketeer, daarmee een growth hacker. Anto ding diferente party dingje, anto usually un marketeer te specialized in un of dos cos. Anto un growth hacker te wak is strategie ding in geheel. Dus een growth hacker ta met e persona tu ta conversa cu e tech team. E persona tu conversa cu the PR team. Ta conversa cu external agencies. Anto eigenlijk ponetour isla nang ku boborting ding companhia panang mas conversar junto. Sí, tra junto pa eigenlijk reach a goal nang ku ando a KPI nang ku inter companhia que sí, dus dat wat glue between teams now pasar pa turene ta working together and to team the same view, the same objectives, goals, same directions. Sí. Sí. Como llega nang. So kita bo backstory hoy. So kung at some point budis di bisa wala na ainda, mas kimi bisa, kibia growth hacker. Imagina yung bias ni. No, sí. Pero so no me mas outro canto de growth hacking sowieso. Pero interessante passar também com vai chegar e parte aqui boca aí com qual é pai. Ja. Bom, sempre basta wiskundig, dus me gusta data. Pero ma comiça com studie technisch bedrijfskunde. Anto después ma stop después un año. Also etapa de hobby techniek. Anto me no, me quedo un tiki más business. Dus ma cambia studie, ma bij Hogeschool Rotterdam. Anto inang ma bij studie business so, entrepreneurship so. Anto ding studie nos mestra comiça nos mes business. Anto inang ding di 2 años nos comiça. Anto bota sia tour department nang di pa comiça companhia. Pero nos acresce a companhia nos gana un office coco anto mentorship anto asine ma scrivi mi scriptie over mi mesmo companhia. Sei dat een hobby leuk. Pero no estaba papiando con angel investors, con los que crece la compañía, bla, bla, bla. Pero el problema está que nos no da track casi nada. Anto, c'est un big pitfall, un big learning. Anto, ma comienza di scrivere mi scriptie over con nos para crecer. Anto después, door die buscando solución PC, maar esa die growth hacking. Anto approach die digital marketing, anto tracking tools, anto toere differente departments nang kuta influence pa crece bo compañía. Anto sei dat de conclusie de scriptie eigenlijk. Anto después de sei markeren kom ik dat je studia más. En después de scriptie met me no, ik heb gewoon een growth hacking. Wow. Completely. Ken ba opleiding of die cabeça? Sim, uma cabeça. Okay. Uma cabeça.
No. No, me di po tabak ba? Me di po tabak. Yung scripts, misschien mas sige. Sa amin kasi ko gini. Never mind. No. Acabei scriptie. Pero ma realizatie ku door die essay ku in marketing ku dan dat hasi antes da asina not focused, but gewoon echt tira cos in leida wa kiko ta stick. Anto go growth marketing, anto go growth hacking, wat echt focus. Riba kliks, riba views, riba toekos eigenlijk. Anto pone se een dashboard, anto lead de marketing team mesine, pero tame bopo más fácil papi ku departments nan ku nota tu marketing así na serio. Dus por ejemplo finance, dan zijn we dan die kom, was nou ding. Assim na tanto sang. Anto si può explica nang, mane okay, si mi pone esaki, ading esaki ta sali like kiko ta return on investment, and si può explica say riba na finance team, anto explica say na CEO bedrijfsleider, nanta mane ahang, okay. O que mi da comprende. Dus ja, assim na growth hacking, maar ja, assim na hobby leuk. Zie, pas op, we echt, not een meneer mi opinion. The facts. Numbers don't lie, basically. Ja. Women lie, men lie, numbers don't lie. Agus niet. No, Verity Drake toch? Women lie, men lie, numbers never lie. I don't know, I listen to Kendrick. Nos próximos dele podcast que algo outro. Scratch, whatever, não sei o que é assim. Like, não sei assim, não sei legal mais, nos planos de nós para over die this not. Back to the song of the summer. Back to the song of the summer. Hopscotch, go again. Nou, oké, maar focus. Zie, ben je bakal opleiding? Sim. Bakal opleiding, en toen dat die een vision die, oké, ik zeg het in Engels, kom ik assim. Ja. Kita is geen stap. Bij specialisar, bij assim een way of bij go straight head first ding. Growth hack. Head first. Ja, head first. Maar kom isa die maar keren kom mister die hobby technical skills. Dus met een oké. Ja, ma purba though. Ma purba pa bij ding waxime por bij ding un master kuda mas ding programming or computer science or algo así, ¿no? Pero pasó lo cual más así na Hogeschool Rotterdam no dat aligned ku say mino por drenta. Dus met me ja, si mi ke echt drenta, mino has misse hasi un pre-master extra courses in mathematics. En zo eigenlijk lokaal mi ke te gewoon basis in programming pa mi link un paar tools hun tu pa mi más fácil tra dashboard like reach the KPI goals kom ik keer. Dus eigenlijk zit er meneer een fraction of lokaal wat de haya ding in de studie. Dus ja, mijn altijd ding patiëntie, but continue hobby eerlijk. Obviously. Dus ja, maar bij eigenlijk gewoon online basta fácil, sim, un tiki pa program. Heel simpel, like HTML, CSS, JavaScript, like basics. Anto, ma come sa say? Anto na dat ding un traineeship, un growth hacking traineeship. Anto is het dat un trend, goed dat we echt zij is shit aanvasa. Shit aanvasa, goed dat we growing then growth hacking traineeships. Dus ma purba drenta ding mino drenta anto después ma purba segam otro ma drenta sí, dus se da hobby great. Anto ese si ma rivera ku course da yang hende ku acaba un studie anto diferente nivel like WO, HBO, HC MBO después tra un pari aya. Aantal dan toer acaba na school aantal differente studies hende ahasi geneeskunde hende ahasi computer science tambe communicatie hobby differente richting aantal dan toer bij growth hacking traineeship. De traineeship dat we best intensie, pero wat dat zien ja hobby leer lo cual wat ingo hasi denk praktijk wat we een growth hacker.
Anto en nanting coach, nanting a gente que acaba el traineeship, anto bobo wak lo cual nanta haciendo, anto bobo wak directamente resultado pa kiko bolo por hasi. Si vota acaba el traineeship. En het traineeship no estaba también años, estaba 6 luna. Oh. Dus intens 6 luna sí, pero echt worth it. Amen. Ja, dat is interessant sim. Maar we hebben nog keer assim master dus we HBO. Ja. So nós wat assim ja, we hebben die assim HBO of bachelor. Sí. Team kuba assim siguen stop we yo. Então a mim denk sim. A mim denk ik acaba mi bachelor. Mi mama dan het echt hard press ding. Hey, ik heb ook master dan. Why? Ik look at me keer assim. Ik probeer assim me sora na lugar de bij het obe. In ka seng dos ein para mim também caminho com mita o que diz como está se lá exportar tudo mais alto. Pero ta echt verdad que vos lara sa hobby más alto. Ja, meestal ding nos field o único que acaba weio. Então o do mirar como ja, but being outro level de knowledge, wat dieper knowledge, maar dat commissant die mais alto. Ato be depende que bote assim, mas se bote bij instalar equipment ding data center, weio in bij legal, wel begal matando. Ja. Que bote bij onder bote também. Over het algemeen wat timbia betaia discrepância de €400, €500 timbia. Ja. Pero aqui com a knowledge, eu também caminho toch. Ja. Ja. So? Ja, was er também tá hobby hands-on também. Dus mas experiência botinco equipment, mas dilante wat wij mas leren. Dus se você tem hobby teoria kennis então we não apliquer, pone que bota começar mesmo caminhar com o treino. Sí. Dus essa é outra banda assim, botin way ou kennis, ou teoria kennis. Ja. Pero não te ajuda mais na começamento. Oh. Pero passou por sim, assim um way ou nível, portava para pick up things mais liesi, que o povo mané vai adiante mais liesi. Sim. Ou você conhece way Bible origin story? Ou você conhece origin story aí? Anto kubo growth hack trajectory. Para nós conhece, o que eu acabo de explicar aqui growth hack então, lá nós visualizamos aqui. Ja. Que nos mantém, anto guia-nos de campaign of success story que você tem, que você as hobby proud de, anto explica-nos, ok, com ela come about, anto kita estratégia não começar aqui, what the tools não, what a way of thinking para make it a success. Ja, nós por acaba de completar a plaatje. Ja. Die success stories nan kom je echt gusta ta un par de años acaba, pero ta un software as a service company ando nada ting problema com nada ting un funnel eigenlijk. Dus ando ora hende da drinta e funnel ja. Ta basta seguro con nada bira cliente. Pero ta dura basta largo. So nata ting very strict legal contract ko e compagnia nang anto software as a service ta e company ko amia hase user case agipe pero nang ta attract compagnia nang tame dus business to business actually anto e compagnia ko ta e target audience nanda ja, startups. Dus eigenlijk compagnieën aan hobby. Aantal illegal contract para 3 años. Dus is het een hurdle. Kon aan te ja. Jump in algo assim, não? Sí, me commit. Termino largo assim, não? Sí, menos así survive next month. My 3 años. Paycheck to paycheck, je fam. Ja, is diferente. Dus ja. Dat is een probleem. Aantal, ja, maar waak nada tem 2 problemas na abisami ku
close a deal basically. En dan dat we dura hopi largo, dus den operation, mistra papiku, potential client, dat dura hopi largo, bla bla. En to, det ting hopi information, kunan ta investera, en to dan nota ting. Dus is het dat problemen met information, en to changing a contract. Dus lo kwam bij papiku differente department nang, dus operation maar papiku ne sales, in marketing. Dat er is department nang maar papiku nang. En dus wist maar hij zei eigenlijk niet sales, niet marketing, not echt conversatie otro. Anto ora sales ta hij nan po close a deal, nan sempre tinko bij operations, paso a contract. Dus mabay sinta anto ko e marketing team anto wak kong nos po snip tour e information ding e correcte volgorde basically panang comprende anto no mister die 70 dagen. Promeer kon aan te sign e deals. Dus nou oké, maar promeer maar kom isa pa pone un dashboard junto, okay, cuando gente ting que sign, pero nang nota sign ahina, cuando gente ta papi ku sales, cuando gente ta engage ku email marketing, bla bla. Anto después ora mating se riba un dashboard, ma bij sin de marketing anto really pone short content ding emails anto make un flow panang ora nang lesa email dan ga je otro un día después. Of ora dan te lezen een e-mail, dan klik een paar cos, dan ga je een otro e-mail direct. Dus echt riba reacties dan ga je content. Next step, kiko non tinga action plan. Sí, gente un action plan ting. Então, inang dura un par de luna sí, pero después de 4 luna, door die trabajando asina, então nos mestra involve IT team tambe, pa link de tools que nos dat usa ding marketing, pa dan dat triggered, ora gente ta click un pari buttons riba a website, ora gente ta click un pari off read gente de email bopo wake se ta mesina scroll depth kung dipeta wat see wat marketing tools. Dat is low van me. Wow. Hasta wak si boda wak bo scherm una boda wak mas. Wait. Ook in okay. Ik zeg dat enemigo di lo que hay. Sí. Sí. Correct. Sí. Sobra. Ja, so a mí también denk SOC, cybersecurity, wat analysar casos aan die phishing, maar ja, we do this every day. En tot hobby be 10 horas un email di marketing na tayo, en toen no kennen van spam, phishing. Ja. Então, agora a minha é casa e então me vai me dá mira tura link na dia marketing tools na like como se tracking pixel tour detalhe na tour wat wa kon também you know what na me load habi Scam. Jesus ik heb het daar turbo statistics Malo sí. Haha. Sí, so I know. Haciendo mi trabajo más. She's just trying to do her job. No. Pero kita su pan di cada dia. Yeah. No, me das assim, legit, me das assim. Okay, we say like, okay, but that makes sense porque data também. Yeah, pero também ora bo Google unko. Porque mane sneakers blauw. Si boke sneakers blauw, por ejemplo. Bota Google sneakers blauw. Anto después bota hai un par sneakers bota mane mostra cool. Bota click ribeje. Anto bota vai un website diferente. Después si bota copy a URL of share it, bota vai com hobby largo toch? Anto ding hobby largo heit bota wak data di una webing. Anto is se tam met valuable pa in de manier. Dus nos po wak di una webing
ba compra ya si of no ta e prome bia kuba bingri e página of se te cookies nang tame da e dos bia quanto bia mestre bij wak e sneaker prome kuba ta bij compre wat wake of wat klikken tame deze diferente dus ja voor actually track Vita sempre hasi explicação com shoes of stuff. Paso essa fácil para track. Fácil paso bom mês tá meta notice. Pero com software as a service tá mais com informação. Dus dat is niet mais difícil para track. Pero é informação que para lesa por diferente maneira sempre tá funnel back na por ejemplo, clients. Okay. Well, eu iba bata basic. Sidetrack, yeah. Sidetrack. No, so we avenue ku ela pique me curiosity matando. Minstens dan assim um episode sei. So zit er maar echt low level technical stuff en to daarmee. Die kan een documentary bemandan. Sí, mandame link. Sí, mandame link. Está muy interesante. Ja, pero sí, para die strategie ook wel después. Sí. Dus door die waak kon gente ta klik onderhand waak kiko nanda lesa kiko ta nang needs, okay? Dus nossa focus riba e client ku ta e cash cow die companhia. Dus nanda si nanda bir un client nós ta hae mes de mas cash. Dus nossa riparata me ku si bota duna nang free content ku ta valuable panang nanta klik maslie anto nanta hasta no lesa hentere contract pa gewoon sign pas dan ke mas information dus as in sa ja voor die 70 dagen pa sign up no sa después die 4 luna pa echt waak kung nanta reageren bij content nanta reageren bij signing the contract no sabay from 70 dagen pa un dia. Wow. Want het is het hintere funnel die hinde a potential client googling, clicking, signing up via the newsletter, receiving the first newsletter, clicking on 2 buttons on that email, getting another newsletter, signing right away. Impressive. Wow. Impressive. Wow. Nos waken ding monetary value, no? Even. Quanto quando tá safe companhia assim? Bobo waken ding diferente maniera. Companhia não estava ja, não estava querer quando tá possível para fazer assim, né? Então não estava pensando para hire 4 sales people que tá call. Dus eigenlijk dingen meneer 4 salaris. Pero ya, comienza a usar un CRM tool, un tracking tool, dus aantal content creators que dat specific riva tópico. Dus ese wat talento diferente que wat usa eigenlijk. Okay, comienza a pensar que wat diferente tools nang wat usa. CRM tools nang. Então que tô curioso aqui. Kita quando CRM tools nang wat usa, quando como da llega na data. Para botar a dashboard. Ja. Botar. Botar a dashboard, para programmeren bij mensen alles. Ja. Nice. Dus ejemplo como está explicando ahora Salesforce, HubSpot, Expandy. That is a very annoying one. Annoying mas é o bom para nós, para abo of annoying na bom para mim. A Hotjar, a GTM tool, Google Tag Manager, Webhook, Zapier, and then ja, gewoon Databox die Google mis. Sí. Ja. Is linking naar Toronto. Wow. Impressive. Pero kung ba ser conheci que tools na ita dengan traineeship o ba ya ser conheci que tools na ki after jou bom sa dizi. E tools na ki da handig na mi vai sim a contratar tools. Dus na traineeship, nosa
Ja, basically, lo kwam hasi na school pa start een compagnie ding traineeship. Dan sa hasi esse ding un dia. Dus na de like my business traineeship dat basta heavy, pero wat assim een hobby. Dus na te mene okay, bin con una idea, bota ha 50 euro per test for ads on Facebook. En to betinku come up with un logo, content, tukos, riba un dia. Papi ko hindi riba kaya waxing ang lota interessadi denk ik wel. Aantal pone online ding un dia. Dus het had echt een pressure cooker. Aantal esine paso bata hai pressure cooker na tamene bobo usa tour tools kubo konese. Aantal tour tools dan sempre ding un a free period of 7 days of so algo así na. Dus asine bota paso bonoting hopi tempo hopi hende. Bahasi hasi bota mene okay, mi que echt dive in qua tools por ayudarme más. Más mío de een korte periode. Dus ja, sei wat wij hasi bota hai un par de tools die nang, pero después bota mene okay, ting henter un website, kuta mene tools un tool manera HubSpot, anto bota hai henter un lista mene Hobby alternativa. Sí, ting hobby alternativa. Ting un cliente apuntrami nos que é best CRM tool para un startup mene ami. Anto mene okay, bom, HubSpot. Assim, passou tem um big discounts for startups. Então, eu também não, pero nós vai crescer. Hope in 5 anos. Dus nós que tu não tá pira hope expensive. Então, não tem um bom point. Passou HubSpot tá pira hope expensive. Pero dus não lagami research CRM tools. Então, tinha sina tanto que me dá ja, tem cost positivo, cost negativo. But yeah, voor use case koos men waar kiko pa bota importante kiko ta was gewoon ja dat op iets specifiek na maar zo be research and this was not a case HubSpot anyways nee HubSpot basta ook zie persoon nos kon basta ja companhia tam dus HubSpot de minha basta da pop-up ook bij dat in marketing campaigns na aqui no wanneer mensen komen zeggen papa over die is tracking, eye tracking, zie die mensen kost na snake, nos sadi check, was na por santasi. Wanneer bosaku, maar nos usaku cookies, te ponen ku ora nos me search algo, om bij een website, opeens twee ads naar daarbij te kanten die dat, no? Ben je daar relay back naar abota met die manier? Costa cambiando eigenlijk. Pasó antes nada siempre por a track Google Ads, for example. Pero a walkie Google Ads abira ja ting power ads a walkie. Dus popo home lo cual boque atonata así pero está más como un black box. Dus bonosa and popo A/B test menos. Dus na ja, ora ma kumisa hasi ads. Shit aan passa. Popo hasi hopi precise and a walkie door die regulations nang die Europa anto cookies nang anto tameku Apple popo track menos. Dat bira más difícil. Dat echt bira más difícil. Maar we don't remember shit aan pasama hasi un advertisement pa un fast consumer good. Dus pa come. Anto mi pora pone advertisement di Facebook en Instagram riba un adres anto un street. Awaki no por más. Awaki si que target un lugar of un area. Da echt más que 10 kilometer. De popisa inang, pero un radius de 10 kilometer. Dan sei ta más pa un protective way. Die regulations nanko abin. Precies na Europa hoor. Sí. Eu bobor que sei, misa com consulta com regulations na abat na adopt. Opi di EU au pasa assim. No? No, ben ku jospa waxi do que tá por antes. O povo usa ainda na em Caribbean gebied.
Gispa, Jumpstart, whatever, growth hacking, campaign, colaboratie na kasal. Basta ainda não tem regulations nang in place man nós tem na. Ja, pero maioria coisa, segundo se não tem regulations de names na Curaçao, ou because die lana gewoon tel na Curaçao. Ze ben nog nog zo transport. Você tá outra querer. No, okay, bom. Nós swing by investments of nós mas. Ja, no, so basta proyecto como growth hacker. Então, pergunta tá, como tá measure o resultado of um cliente está measure o resultado. Tudo bem está de quanto sang na save of na tone no aqui é tempo nós tá queira gana nós estava que como tá midi bota bisa okay esse projeto que estava successful estava tão alabay bom. Yeah. A mim mesmo usually dat tra goal como que dus para exemplo como bisa mas me queira make sure que o process estava mais cortico ando ma pone goal para mim mês para pone 30% mais top of the funnel dus ko nang tahay mas new leads esse é a bira trashing. Wow. See? And to say that expandy. Very annoying. Outreach tool di LinkedIn. Anto otro goal kuma pone pa mi mesta pa 70 dagen lobira un simang per labir un dia dus. Esse dat de goals nan kuma pone pa mi mes pa pero usually si met de trappen een start-up of een scale-up, eigenlijk daarmee pa corporate, maar riparao aqui, tá ku nan sempre que eu aqui com também return on investment. Dus que quando sai me pone ding, anto quando sai me high back. Anto coisa interessante tá ku startups nan tá hobby mais precise dingen koi. Nan que echt tour details. Anto passou bo probably to set up to the tracking popo wake tambe and the same ita hayan hobi great ko e big corporate nang nothing say tour this self no es nang ko ami atra poniendo dus tour different tour company ta hobi differente sí pero abo me tambe ora começar um projeto que tem bo goals ora começar todo né. Sí, pues me gusta un challenge. Oh, wow. Dus ahora me começar me também okay, me que reach essay anto or me to reach me probably que un challenge no. Yeah. Go girl. Als we kiezen into die big corp of startups, aunque imaginar con essa cara, pero Kiko qual number de preferata aku. In qua maniera. Que men si bot een keuze, maar misschien ook bot tempo te jing, bot fully booked. But bot net who make it work, but net something in between. En te bewaren approach die door die big corporation of een startup kunnen bezig groei. Ook echt, dan kun je curve te maar stijl possible. Yeah. Maar een startup natuurlijk dat die alle type challenges kunnen big corp doen. Sí. Qua die naam bot preferar traken. Quata challenge bo of quata entice wat aan doen. We kwamen daar je mas leuk de startups. Sí. Maar kom eens trago corporate tambe paso nang gewoon ting usually mas budget. Ja. Ja, een grote haak. Para mí echt ja por así más. Sí, juist die gewoon puntabo, pas een corporate in seng. En de startups die potential. Sí. En de growth potential. En de fuel en de passion komt dat echt waakt in startups, maar dat echt waakt in corporates. Dus zeg wat echt zien die vaat of AMI, of met dat trading corporates met dat zien die vaat dingen zeg. Fire. Sí, echt fire. Maar net kabong project ding een corporate. En to project lead see dat ding fire. Echt. Dat is een hobby bong. En to inang ding een very interesting
growth hack, pero no puedo llamar un growth hack, pero ahora que tú rentas arriba, okay, email tá the best way para connect por gente, bla bla bla. Ando nos testen sig, ando después nos ting turnang adres também. So a conversion rate no, tava assim great. Nou, nos mandan un post, un brief, best conversion. Me tinha ideia de como. So, dígame. Pota aba também. Nós temos era o que nós não confiamos em nenhum e-mail comigo, né? Então, post ainda da maneira que, ok, se você post, segmento que é um tempo, vai mandar que post kantoor, como bem echt zeng de coisa que eu posto hier in mijn casa. E-mail, por mais send, e-mail mais fácil mesmo. Então, minha ideia que está fishy, o último mais grande foi o minha post na casa. Met far off? Could be. Ja, e-mail is maar fácil voor Wanda, sim, indeed. Dat keer als je een e-mail die een marketing campaign. You? No, I'm sorry. Esse é como que de vooral denk boek de caso, para mim sobre de SaaS. Sim. Botar de que tipo de aplicatie é SaaS tá? Botar target audience tá techies of what's it called? Other type consumers. Yeah. No, I have two aspects of that. I'm not trying to do your job. I'm just thinking. No. Wow, não quero like. Mas sim, pero não está open mas aware de tudo o que está passando em fora. Aunque me meta cai em phishing scandals rato, pensei da side story. Interesting one. Não se contava que rato. Mas sim, não se contava na tela que rato, não contava. Mas sim, pero nós como nós está working com as mais okay, marketing spam. Yeah. Então post mi caso, but working mais fácil. Sim. But esse está de como. Ja, pero lo que va a ver também, que target audience tá muito importante. Dus, kijk, een voorbeeld simpel. Si você um startup, você skibi, qual maneira que você pero se você um big corporate, local companhia que tá, você não foi mesmo tá, você não foi mesmo tá company-wide mesmo ko. Nanting mas regla. Então, com startup op test. Do cos. Dus is também tá diferente. Pero se você tem target audience, então a target audience that trust coi papel mas, dus brief em vez de e-mail. Den qua target audience wat ik hier met de Fabian no DJ. Gente más young, gente más viejo. Sí, exactly. Dus wanneer se você um big corporate, então você não mag die cambio o tone of voice. Você tem que pôr para diferentes channel. Você tem que pôr para diferente maneira para chegar ao target audience. Então, esse é eigenlijk tour project começar com ele, mita puntra ainda não, que quem tá para target audience. Então, se nada bisa mi tour hende, mita mene roll me eyes. Então, depois, mita mene, okay, c'est great, nice to be ambitious. Pero, quem tá bom, o cash cow henne nankuta queda beanbag seca bo henne nankuta queda compra aceita henne nankuta stingo focus ribeche ando esse pota tone of voice esse pota mane qua channel bota reach nang pero esse bota hai essa mais informação de esse ora bota ba começar a trabalhar com nang this já pensei do que começar a introduzindo com do que você faz nós aplicar em diferentes áreas. Me ocupa podcast também, mas tu pensa que bom quem também target audience. Então, eu vai me manda postcard, manda carta casa para me target audience para sombar em bio nem não vai ter podcast. Não. I would want to. Mas eu também ouder não tem na rádio. Não, tipo não sowieso, mas de que não entender de begin te eind. Nós temos também dois views. Sim. Nós temos que pôr na rádio por tá. Rádio. Sim, não só. Na lote. Sim. Não, mas é muito interessante para eigenlijk me te proponer para nós
spend um bobin back um be. Anto nos bij echt ding, een parte die marketing mis. Marketing as a service. Echt tech party marketing. Maar het low level. Ja. Ze moeten interessant. Ja, maar dat is leuk. Dat is echt... Sim, tem minha coisa ainda, pensei mesmo. Oh, bang segue. Investing. Investing. So, bater palavra hoje. Anto, Interessante. ku preka nos do ordinos pre-production meeting também. Usa palavra para IB. Angel investments. Sim. Angel investments, anto manima bisaba ding away ku nosa da stock bo LinkedIn page basan bij ja. Anto se minha kuba din basta kos hande. Din basta entrepreneurship, din basta investments, dit en dat. Like how did that start? Die men kon walk us through kon bakay ding in mundo die entrepreneurship. Bij school was entrepreneurship. Sí. Pero después va diving by growth hack. Sí. Per Cuba compañía ainda. Yeah. Dus em não vai começar to. Yeah. How did it Blossom. Sí, Blossom. Hoppy failing forward. Dus maar fire hoppy. Yeah. Pero ja, eigenlijk, me no tengo un problema pa fire. Dus eigenlijk, want het zit ik koos die growth hacking daarmee, maar ik heb dat test, en zo zie, wat ik heb dat fel, wat zeg ik op no mensen haast, dus zei dat wel, zei dat, maar wat zeg je dit, zei, en zo, dus wees, zie wat dat take note, die turcos con bafaya, probably bonota bafaya, ding mesmo maneira trope. Dus, zie, met dat ding, ding mi school met dat ding in compagnie, ora macaba mijn scriptie, no stava dat closing down in compagnie eigenlijk. Dus, zie, first hurtfulness. Coming. Paso angel investors nang ku dapat ke investing nos compañía nang ta ke pa nos cambia hopicos ando nos cambia hopicos kaba local nan dapat ke pa nos hasi anto después ma gradua mi co-founder también a gradua anto nos también okay pero nos no hasi koki full time más pues nos tengo pa tra también. Dus dat eigenlijk, ja, lokaal maar je hobby leuk ziet, mijn co-founder plus Ami, nos todos arbeiding e direction de nos schrijven nos scriptie. Dus ja, eigenlijk min dat toen met semen en fire tampoco pas maar zien. Anto maar mi, ja, lokaal je echt gaan leuk, anto keer bij de hacienda toch. Dus pero esta was echt mi primer encounter com angel investors. Entonces, sí, me ha een hobby interessant met meneer. Wow, porque tu na mi tu recém passou por daquele ding mi companhia, c'est great. Maar dat ding, mensen pensamento é depois também? No. Sim, pessoal, isso é interessante, não? Porque samba, a mim tem angel investment, e para angel, tá botar misleidend met de manier foto. Ja. Maar com o processo aí também, o processo também. Dus angel investor nos aangaan door die mijn co-founder. En zo angel investors basically dat gewoon hende ku ta kere ding idea anto nan ke ponebo nan sang ding bo idea anto nan da haya un parte de compañía simply said. Pero boting angel investors, boting venture capitalists, boting banco. No one does that anymore, pero ting kunanta antes legend says kunanta bata investing company. Pero ja, ting differente manera anto ding angel investors na sita bata mi prome encounters ku investors ku ta care pa e grow tipo company pas na te quiere okay si esa kita grow mi hai mi sang back anto ting different manera pa kong na da hai bo sang na sang back depende qua ja regelen wat ting kunnen eigenlijk ja. Ja, wat film contact sowieso aan het begin. Sí. Ding hobby legal parts dingen zei dan. Nou, ik na een lump sum of money. Ik heb samen met centen bij, ik heb bepaalde. Ja. Ik denk visa. Ja. Dat is heel visa weet dan ook. Ja. Dat niet basta, dat bemoeit toch die ding bo day to day.
Depende. Pero lo cual, nanta que, sí. Anto, mi experiencia estaba tan nada. Como se anto mi taja, no, se está extraño. Quando li como que, bisa, así na tanto que, like, sino botiku woordu, eigenlijk een party de business. Dus se mahaya extraño. Pero, estaba dando un bom, mas sim, dice sí, pasó, mi lo approach mesmo situação hopi diferente aqui. Okay. Yeah. Okay. Pero botata ting knowledge, tiki knowledge kaba di kiko angel investment ta foi temporada bota young kaba of ente e concept ita da novo papo tempe. Sì, Sim? completamente novo. Dan ting e tipo de constructs na aqui na Cosau também, como tem angel investments, venture capitalism, coisa coisa né, para young entrepreneurs na Cosau. Coisa coisa. No ku mi sa dice. Okay. Lota hopi great sì, mi da chiede ku na corso no ting bastante talento, pero gewoon no ting hopi informação para food e talento. Anto mi da chiede ku ting gente ku que hasi ese más, pero amino ari para amino sati ahina. So que dan como te komen aanraking com angel investment investor. Well, LinkedIn. Sei do bom. Ele é bom. Pero também, ting na Holanda, ting basta venture capitalist, pero eigenlijk ben ik ting vaak naar visie naar Holanda zo, pero também gewoon Europe. Pero sí, porque echt gaan je big risks of money tabing voor Amerika. Sim. Sí, nada echt has big risks. Maar bij een networking event aanto een lawyer a papi aanto la celebisa si boke raise kubo startup por start ku angels fans with a start ku friends family and fools what they call them too. Friends. That's what they really say. Quem de fools nou hoor? Dan come in more friends and family. Sim, friends, family, fools. Okay. Say the harsh. Juist een combinatie. Nunca. Inca familia de coi. Tenzij que nós equal partners of so, pero. Yeah. Het een tiki cultura também, não? Pas aku na met die persoon toch, nós de landen die cultura die entrepreneurship. No. Nós de landen die cultura die bij school, bij school, en dan bij trap. Ja. En tot de pas na grande bij realizar que hey, there's more to this than only una essente cinta. Como te llega, so como se nós tudo tinha plaatje de auto of met die plaatje auto, a dream car como de que anta bedeng een fase e para ku e se me quer atrás negi e auto e única maneira como tinha de mo controle. Então, então eu bota cinta pegar out que bom, tem mais maneira para bo assim é. Ja. Se não ainda vai. Men com nós está com abolo Kiko com abolo cambia ok, mas isso com similar um chance para introduzir esse conceito aqui na coisa. Bota mire como valid way of lo pakken aan outra maneira para mim, eu vou começar com isso in knowledge me, e depois brinda possibilidade. Sim, me quero com I think na corso nós temos que address financial literacy thing tur Aspecto. Echt. Ja. Ding kijk nou Holanda também, nanda hopi transparant ku nan seng, pero no sin bota punto nan quanto bota cana. Dus aqui nan cava nanda maneira. Sí, no, mi no ti seng pasali a noite, pero si mam otro si mam pasali. Se nanda hasi na Holanda. Na corso no lo hasi sí. No, sí, sali, tu si man. No problem. Dentro conta. Pero, dus nós temos que começar na sim, a financial literacy tem todo sentido. Echt gewoon
budget, kung bota sparseng, na kwa banko bota, kung banko ta manejabo seng, kung bopo landa seng, kung bopo pone seng, tur simple kos ng asina nos tingo kumisa ko ne. Anto foi young dame. Mane di kong nos no po siya mucha budget. Foi young. The great. Paso asina mo po kaya bo auto kubo ta ting no. Si va kumisa tra Foi yes ayan. auto. Ainda não me deu Ainda não me deu Ah, minha saque porque Auto po ke? ook le kame si antes ta un outro to Lamborghini, o que tá um outro. Similo no compra nada, como sen. Não me tinha auto aí, pero eu me tinha assim, da bibi de auto aí. Ay. Bom, assim, pero nós começamos financial literacy. Sí, mi tahan ko, say, dus ja, ko growth hacking, maar echt bij dingen direction, maar bus ko niche, user case ko maar spreken away, dat het pa een fintech company, say, maar reden zei, oké, ik echt me gusta in niche die fintech, met een jong background in finance, transparant dingen say, met een background in growth hacking. Sí, misa. Pero, sí, mi interest daar worden echt die trigger door die fintech en zo echt financial literacy daarmee. Oké, ban zie je pa budget, pero daarmee ban zie je pa invest. En dan zie je pa kung popo krisi boseng. Babo, kung popo. Com minha auto. Nou, ook meneer die remote control zeker met Pero interesante die fintech like como da aspecto de compañía di fintech con adopción di tech ta ding tipo compañía na sina paso maioria bebo ta ya ku like finance full apart nothing ku IT sina nothing ku IT porta maybe pa un dashboard gispa un cost pero that's it like not much really there's con abo ora vai tra de compañía aqui con abo glue them together para por traco e differente departamento na. Sí, con fintech sí, the reason kunanta asina kunano ke adopt e finance onto e tech unto da unko ku abo konoce. Toch? Die kon dan nog keer. Die kon dan nog keer. Gewoon maar ask loaded question gewoon die. Pero é para security. É para seguridade, toch? Yeah, that's part of it. Yes. Pero toch. Finance is some of my favorite people, denk ik. Passou na nossa turma new risk. Verdad? Tindinang tá full off, pero tem outra não nos charge nothing. Sim? Risk tá muito grande. E aí se você quer se você sending companhia, você começar na target financial people. But finance people to targeted a lot. Sí. This is true. Sí. Pero deve ser também tem hope na nossa trust. Nara ko na drenta. Tingin na. Tu cosa na report. Senão ko na assim aware mas tanto. It's na ko na aware na report everything. But tinha outro caso ko ta click tur. Eso tinto razanda. Pero yes. Lidia si tu no ta click abo hindi ba ogi. Wat doe je met danken is lang de klik. Snap na casting da. Sin yung hena no ta click nos turtos no tin trabaho. Sí. Ja, maar dan Me da goza ku Santa quere. This is what we need. This is what we need. Mas click. But unfortunately, we think we sa hene ta quera the weak point of security. Si not in phishing, ti algo otro. Don't worry about it. Eu kiko ta fintech eigenlijk. So, de keer is het party ku botiku glue, no? Sí. So, boting tech and boting financial. In some way, shape or form, marketing, at is die, wat zeg ik wel? Let's call it fintech. Es ver is het honestly, da gewoon ja onhinder die PR on marketeer
mane AMI, pero no AMI. Kuta gewoon pone nanke mustra investable, dus nanta gewoon pone tech, try die kasi tukos. Dus awa kiboting insurance tech. Awa kibo nanga kumisaku AMI no sasi nang kumisaku fintech, pero boting fintech local finance tech, boting insure tech. Botata ting software as a service, local nanta yama SaaS. Nan awa kinanting BaaS, which is banking as a service. I don't make this up. Het is legit, zie. Legit. Natuurlijk legit, pero mejor, mira, mire. Acronyms, nee. Ja, dan is het un tacky name, pero Zie je dat zelf? Een beetje toen hij AI in het raast nam, maar waar Ting, awaki tour hende tamane un specialty ding AI, mito bij wak na LinkedIn, mito mane pero unda. No, paso, mino per George, paso masinye entrepreneurship, at mino growth hacker, pero AI everywhere. Awaki. Dat ben je nou. Maar ook toevallig ook nog zien maar bij dive a bit ding in the world of fintech. En toen die eerste robo-investors. Ja. En ik weet een concept para mí insane. Huge ding Amerika. Sí. Was dat je koi? No. ¿Me expliqué? ¿De educar lidio gato? Boting robo-investors, wat para nosotros con mucho finance, boting de lack of de financial literacy, boting brokers nan, kuta invest power. Ja, maar dan of invest power, boting kon asset management dan. Boting dat is asset management. Ja, dat. Zie, dan ting stock portfolio management dan daar zie. Dan de bedoeling dan zijn, dan te allocate bo investment ding portfolio en te pone un percentage ding index funds, un percentage ding stocks, un percentage anyway, wat kom ik en dan de manager pabo en de balance as tu konei o imaginabu ku so na meta pa beat the market na meta pa perform melhor que o mercado o imaginabu ku botin un AI un robot ku por agregar tu data anto assim mesmo de bom ku financial manager da assim for the fraction of the cost. Mas um financial manager aí, da tu mon comece. Sim, da tu mon comece. Então na verdade, vou pagar financial manager aí, robo investor aqui, bota pôr você em ding portfolio, então robo investor, da investor allocate você em diferente buckets. Então a base de sua data, ele bepala que, hey, this is the best. Isami. Jump in. Please do. Robo investor na nota notur para sigumi sigumi notur ta linked na AI sino. Nanta gewoon bo meesta indica kiko bo risk tolerance da. Quando ai boting boke invest long term, short term kiko ta bo goal. Anto base di essay nanta hasi un decision tree anto nanta tumo un grupo di ETFs, stocks, vende anto enang bota grow sang, pero tamas un decision tree no AI ahinda ja dus ook kita more decision tree anto mas un kos ko bota mane okay ja bota pick kos anto nanda make it investable assim, pero ting mis cosas no estaba papiando over die angel investors en todo ting diferente contracts con nang tahay nang sang back con nanta profita di bo company oro pota como se trasang da diferente también pa asset managers dus boting asset managers bota pago un vaste bedrag of boting asset managers anto bota ook un percentage di lo qua bota pone anto hobby hene dat pensa percentage ta sonam great un percentage di 1% ta sonam mas great ku un mamisa €5 pa aya pero ora você vai crescer e percentage também vai crescer dus ja ting robo advisor ting asset managers pero qual guta boting echt wa kung kiko nanta haide koki paso
ja, hindi por market asinabong. Ami. De volta maneira. Essa é a zona. Great. Sí, sign me up. Sign me up. Pero sempre echt wat ik wil maken. Regels nang. Anto kung nanta invest. Sí. Abuelo is een robo-investor. Ooh, good question. I plead the fifth. No, me, no por aquí nang. Pero me está curious. Me lo hacía para un par de años para wake. Wakong het perform. Ja. Dat is zo'n interessante, toch? Sí. Vos aquí nang na Holanda beting Peaks. Ta un app di tabata di ABN AMRO. Anto bopo un bon first step ding investing bijvoorbeeld. Invest ko echt eurotjes, centjes, si centjiki. Anto inanta me botinge decision tree. Anto nanga has je echt very growth hackerish. Nanga has je echt gewoon oké, kung largo boke invest, kiko tabo risk appetite, anto nanga a link in risk appetite na chilies kubo tarabakri po menu. Hop, yes. Hot, not hot, mild. Anto maar hij is hoppy creatief. Anto gewoon hinteren je extra dat zien creatief in de leuk. Pero een bon manier pa commissar. Dus eigenlijk in not een robo-investor manier naar Amerika, pero het een kind of similar impact. Ja. Die automation in je. Zie, ting automation in je, pero not ook grote bedragen. Nou, Hollanda in general, een aantal hoop maar streng ding adviezen, pas zo AFM te ribabo. Dus lokaal robo-investors daar gaan in Amerika. Mino sasi AFM aki por kinang mes. En toen look je meteen eigenlijk in onze opinie. En toen zo doen we financial No advice. financial advice. In nieuwe manier foto. Hindi ka hindi ko ikideng may kumia ya AFM kabit. Ja. Maar kita bo sinds waar toen in landscape die fintech. Kita technology ku abot meer mas interessante awoki. Local ami awoki but I não sei se você não ari para, pero foi 2020, dus eigenlijk ding tempo de corona. Ding hopi investment platforms ko echt explode. Met hij is hopi interessante paso. Met de echt kere ding. Zeg de mas values, power to the people mas. Hopi investing tape años. Like almost decades, sí. Pero nunca notaba ta accessible para tu rende. Anto ahora que la vida más accessible para tu rende. Pero ku sei también te bin gewoon knowledge ta hopi importante. Anto sei met de haai hopi leuk ku ahora que ting hopi platform ku ta focus pasia hende financial literacy. Maar kom je zo ontaan Oké, kun je mee? Shameless plug. Shameless plug. Het llama Money Tree. Anto nuestra building en Milwaukee. Anto focus pa duna hende stocks. Mane un regalo. Mane na Holanda ta hopi lokaal een culture shock para mí is cadeaukaartjes. Ook al dan gewoon Holanda ta hopi grandi, maar dan ga je een cadeaukaart, een cadeaubon die meneer bij komen aan een camina die, 20-30 €. Anto, maar dan ga je sempre también na trabajo fini aan je kerstpakketje. Dus cadeaukaarten, pero online anto ding stocks. Anto hende nanku noting un profile, un broker profile hinda nampor via app kumisa. Anto kumisa ku esenku nanga haya. Anto enang introduction di to the financial markets. Anto tame panam por sia di app. Foi
el nivel kunang ta. Anto, foi nivel kunang sa. Mas o hobby hende que kumisa para invest, pero não te querem não sa suficiente. Anto, informação, donando informação, the right moment, the right people, é sempre tá heel interessante. Gewoon. Anto, informação de investment que você assim, tá tocando stocks, tocando index funds, tocando crypto. No sé qué era little for crypto in the beginning. Also security reasons. No, Understandable. Right? No, ja, eigenlijk hobby breed. Paso, ja, lo que bisa, mi te quiero con financial literacy, but da kumisa foi budgeting, foi quando sang mita gana, quando sang mita gasta, com mi que una mita vai pôr mi sang para crescer. Spar. Sim. Kiko mit invest. Kiko tá inflatie. Exactly. Dus ja, toen de manier ja. Dus is assim nemen hij ja fintech hobby interessant ja. Great. Ja. Tinha algum aplicação que você assim na coisa? Tem ventures que você quer like suma tendendo boa aqui, mas tendo que ter hobby knowledge, tem hobby experiência de growth hacking, fintech, como tem mais companhia aqui. Die kon no habi algo na coisa. Die kon no começar like assim bijvoorbeeld, assim você consegue grip. Nee. Tá budgeting app die sabe que tem ainda, tava antes, budgeting app die ABN AMRO. Sim. Então, basically lo que tá assim tá, por conectar com tubo rekening não. Então, eta basically categorisar tubo uitgaven naar ding buckets. Então, eu orei boti overzicht. Oké, mensen gaan dan zijn boodschappen, dan zijn aqui zo. Então, alles niet, bopo assim na coisa. Sim, esse lo ajuda hobby. No lubi da eu se obo assim, então. Pero ja, na coisa, nossa hobby bezig ainda com cash. Sem cash. Sim. Sim. Mas se você bodo em tais, para bobia, eu bodo em tais umende, die kon imense tem rekening. Que men bonotigo, do di bisnang have rekening, de passa. Ja. Se bo mus, se bin com áreas nem, verdade, me bo ak. Como tem mais controle de minha fluxo de sangue, então bota base tá prekenen para have rekening toch. Maar ook in de kassaal doen ze basta pin, né? Sim. O pin tu caminho. Sim. Again, but tingo aqui no target audience. Sim, esse ja. Esse de target audience pero também in knowledge. Lo qual é Kiko na mistesa, Kiko na quesa. Parina no quesa tampoco. Ah, det kan confronting. Kung mita sa que mi sang, wow, mita come opi. Creo que pan. Mucho. Was ik hier met je hoor mi hij mi jaaropgave. Na kom je nu aan, kom je in belasting. En dan kom je wel kan zeggen gaan aan mee. Show me! Where's the money? Onde sang aqui tá, mas é not de banco. Mas tratando overtime. Taxes. Hey, não, mas de minha esse é de minha push tax, por né. Porque sabe, mas tanto sense nem like no, it hurts. Pero sí, pero minsa contemos sim, você não que do tempo bom. Pero sim país tópico mais no que para ver. Então, é tópico aqui não, é não que bem aqui, tá algo que para techie, tá algo que como é que para felo. Mas uma roupa de nós, quando botar nossa, roupa de nós tem tendência de estar introvert. Que men in certa palavra não cuta planta jitters de nós. Bom, uninanta networking. Então no networking, my kind of networking, like conectar cabos, sabe? Networking de nunca minda, socializar, papia, connect. Yeah. So, então com public speaking. And it just so happens que abo tá very good, or at least but
try, but to make a conscious effort. Try. Ja, Pahasinang. Like, do you know? Vamos começar com o networking part. Sim. Like, die komen to make it such a big deal. Passie. Então, die komen techie importante para passie. Sì, ma arriverà ora, poi ora ma vai hasi growth hacking traineeship. Ma arriverà con mi può conversare con esa que tá falando para visa. Na growth hacking traineeship, bota después de 2 luna, bota worden die place na companhia como ser de growth hacker. Dus eigenlijk nanta paga para o traineeship die 6 luna. Anto mari para mi può conversar bongo en si ta one-on-one. Pero mi no può echt conversar bon in un big environment. Anto bota worden die place después de un speed dating di ture compañía nang. Dus bota haya e tempo pating one-on-one kunang. Anto mari para ko se bota viendo basta bon. Dus mi no, okay, mi por eso aquí. Pero después me bij un networking event. Anto ese da basta ja awkward. To say the least. Intimidating. Pero mari para si ku foi ora ma comisadita un growth hacker a traineeship ma comisa freelance right away tambe. Paso na un trainee não tá echt pagado great. Anto macaba di studia, dus you know, duo. Dus ma comisa freelance, anto marili saku e hinnen aan kuta hai e mas cliënten aan ta gewoon network op je mas. Anto tame ku in networking timbiano nota ni network hobby, pero nang network ta grandi kaba. Oh, I'm not in new network. Den na Hollanda. Dus marili saku si mi echt ke cliënten mi tinku gewoon bij to the networking, socialize, find the people to talk to. Anto ta difícil, pero ta worth it, sí. Bye, Kumi. I know something has happened. Can feel it. Spidey senses. Otro Simán. Pero un par de tips. Sí, Así please. Menos awkward. Menos daunting. Vooral si mita bij miso. Anto mitra irisa mita tra goals pro me kumi bij. Mane okay, mi tinkut bij tra papiku aan menos 3 hende. Anto orma hasi sei mit po relax un diki mas. Dus mita bij echt een mission. Okay, gotta go. Anto lo kwa mita meta hasi vooral si mita bij miso is mita bij hobby trimpang. Promeco e henden aan de bing, e otro henden aan bij networking de bing. So esine bota papico e henden aan ko organiza e networking event. Plus tu henden ko tabing después nang tabing introduci na mese kabo. Dus e little step bota skippe. Anto asine ora e crowd tabay grow tour hende abing seka abo kasi prome. Anto zit atra bom until now. Okay. Last tip? Making a lot of mental notes here. Hasi doelstellingen. Dus quanto hende boke bij papi kune prome. Anto si bo echt specific people ku boke papi kune. Nosta backri bij target audience. Ja. Mita hasi un little stalk on LinkedIn wak kiko nang interesta. Ja, say it Google hacking, LinkedIn stalking. Weet mag na bedoel ze unji marketing tools na kuta hide profile. Pas na mira kuba ba profile ka ba ndo yung interessante milandi. You don't care. No shame. Shameless. Shameless. Wow. My hero. Wow.
Bobo wak, kuma wak. Vamos saco uma wata me. Do it. Eu was aqui de ko ku awoki bij dat, maar jullie saku hey it's worth it. Laat zo 3/4 eigenlijk. Per in begin om ik kom kaba die Regulanda, kom kaba die studio. Meu tá sinti como nada para trás bem. Ja. Que mesmo sinti como para aí nanan, ku basically your leech. Sombra abo não tem nada para do não. No, essa não é verdade. Não, pero esse pensamento é botino. O botin, que why is it so di kung amin is interessante para makabi studia, meu tem nada para nabo. So, então esse também que challenges na ku opinion tin também, no. Ja. Ik zei met hij een perspective interesting. Paso vooral ora bata local mari para big corporates porta bastante ametine. Si un hen a being net foi nang studie, nanta asina hopeful. Dare to make change. Have ambitions. Anto timbia nang echt mysterie essay. Specialmente si bota trade in un corporate, non sapevo over di sei dame, mane bota wak e passi con pari gente ting. Si bota tra mucho largo pa un gente kuta queda kap af bo ideas, bo lo que que hasi, bo vision. Bota boting más experiencia, pero boting menos drive. Anto lo cual mita riparasi aoki trano pari aya mita hain hopelijk pa tra of plus pa guide si hen jong. Anta minha bota mentor também minha. Ja. Bota da mentoring program também. Ja, Women in Tech mentorship, sim. Ja. Bota echt riparaku sei ora bota ting feeling mane bota si mane miti un lich mino po sei tava da great behind un mentor sine. Sí. Papi sabo. Sei também me tá hope interessante like mentorship, a mim tá hope importante em tech. So ora bo começar bo tá sinti verdade like hey, I have to fake it till I make it. So, não tem nada de apertar aqui, não. Pero se você tem um mentor que pode pensar, ok, não, botar valor, vou trazer essa aqui, vou por sim essa aqui, não. Então, assim, você vai botar um path para o career, para o, sa uma botar mais confiança em lo que você faz. Então, muito mais women in tech. Passou vamos pensar, gente mulher de tech, it's a different story. Very different. So, pero com abo tá experiência, like, é muito buena com o mentoring, women in tech. Bino mentor hopi gente na Holanda mis, dus in Women in Tech Network da hopi grandi. Ma mentor un gente na Australia. Wow. Sí. Ando eda wata su pro me gente di familia ku abai originally tata di Vietnam. Pro me gente ding su familia ku abai studia, ta ding tech, anto su familia ta kepa eda bij tour big corporates en dus eigenlijk een tiki lokaal ding na Corso bij studia, bij travel een compagnie, bij bij high master, ese dat ding. Pero mari para ku e momento e passion ku esa ting turcos ku mita bata doen als advies era echt tu me ku dos man mane met kere e boki aki da bon pabo ding manera pa cultura ting un boki ku mi echt recommend pa tour in de lesa culture map. Shameless plug. I didn't write it. Pero wish I did. Nee, Aaron Mayer write it. Pero pasó esta ding die cultura de Vietnam. Ela bij tra na Australia bij school na Australia. Cultura también tiene una influencia. Riba kung bota tra kung bota que tra ko gente kung bota wak hierarchie. Ando ese ja
ela mabisa als advies bij lezen een boekje depois de simang malese. Wow. Kiko wak. Anto kita mana sakita like it tem passion. Sí. Anto Esta hobby motivar. sí, anto ela echt que. Anto seita asina paso orma by riba e website de Women in Tech, mita tá buscando un mentor. Anto nanga bisa me no por tá un mentor, mita No mentor. No, me no por mentor. Anto dus fes nanga I kopa. feel the same. Porta un mentor. Pero like, really paso na primeiro lugar não tem suficiente mulher em tech. Very important note enang. Pero imaginabo abo ora botava na high school bayendo para estudiar na Holanda. Anto bossa cos porque tá em tech. Nada mais. Yeah. Valuable mentor, lo qual abo sa lota. Yo, wow. A night and day. Night and day. Tú say, hopi gente, amilo consejar tu rende que dentro de tag, busca un mentor. Sí. Ora começar, busca un mentor. É que lo help you a lot. A mí hay un great mentor que ayuda a mí en mi carrera. Ora me começo a tra. Que ayuda-me que vou por a você tra path like una mi que vai que me tem corrase like ora bota struggle gente para ver connect para dar advice paso tem hora bota sentir o bosso in that ando pero vou me ser echt gente que também tá dentro o mundo de tech que pode ajudar porque sei não então a mim dá mentor super valuable super valuable. Yeah. É gek dat ku e palavra de cos ku bota busca um mentor. Tem hora e palavra mentor e figuur te conta. Wanneer eu ben uma kamer die bouw, toevallig dat die moet meer kunnen met elkaar ne. Dat betekent para ku but falta na poner bukinanan. Pero met meer ku ke sturing, ke Yeah. en door bondas step up in de zin van ku die zeker de momento. No, but gewoon misaku Yeah. de pensa que ko ame nota que ou ame ta Sí. So go, but I try to be essay. Yeah. Que me saco vou mensagem aqui, okay, I try to be that for you. Yeah. Pero también no que ameno que duna unsolicited advice, mané. Si no que puntrami, no te vai dunabu tampoco. Paso mi que duna anto guide gente ku que anto ese dat eigenlijk basta Dutch dimi. Paso na Hollanda nanta echt ja, si bono que mi nota bipisa nada, pero eigenlijk ja. Kira paso na Corsau, bonota durf die puntra. Eigenlijk nog stico een bridge een. Sí. Oh, is wel. Maar ja, think a mina que tiene gusta micromanage que tu vai. Ai. To be honest. Na una? Para mí queda feo. Se vem tudo caminho, Sí, dus think ainda micromanagement, pero think a mina si também que fora a cultura de Holanda vira hopi like bota trana cas, bosa que botin assim, nanta saki nanta vraag die bo, bot gewoon trana cas. Sí. Dore a mina é hopi é micromanaging culture aqui tá muito mais, para sombra não pode controlar que botas na casa. No. Dus eu botar com muito mais, vai virar muito mais zelfstandig. Eu botar okay, just do your job. Ja. O sea, é sem nossa vraag deel. That's it. Valid. Pero bolo mentor? Sí, me quiere. Sí, lo me ayuda. Cualquier woman in tech looking for opportunities. I will. I am também, vou mentor. woman in tech, please. Wow. No, of course not. No, pero yeah, I'm available for anyone in tech that wants to start in tech. And LinkedIn sign-ups. Ja. Ja. Trouwvorm, Pablo. Se comi IT for Curaçao, começar a dizer, Nou ja? se comi IT for Curaçao, tá basic mentoring programming. Check o Dave, Kiko. So, a mim tá na minha rabo como mentor, assim. Também. Same. Mas o meu mesmo como mentor. O pi ainda de o mesmo, ó. Abo.
Os natural, você tá great. Sí. No, pero, to be honest, no pienso nunca, like, I don't see myself as her mentor. Like, I'm just echt legit rooting for her vanaf begin. Sí. Die maar ponenang, nos bintra untu, de mire potential, pero de mire ku emes no de mire sei. Anto bada pu mas tanto di, okay, puxe ei, o pas koki. Ja. Try it. Sim. Try it. Also, aceita ajudava o hopi, toch? Sim. Ja. Sì. Esse again the aspect of things that give ITers jitters. Public speaking. Your favorite subject? Ja, funny enough, undi targets nan kunos timpa e damita aki. Então, undi vision nan ku nos team ta ku no semi amita mire, bota abon sintai un panel ku mas in mwe of ja, mas te mwe pasei. Experts giving opinion on the panel over the security. Anto ku ene mire como echt un expert in the field of security. Qual amita mire ku epoyera dan tje. E no mire ainda, amita mire, pe party public speaking te algo ku abota si opi. Anto abota make it a effort. The same day great durante ku e peo met de stock bo LinkedIn. Ku met mira ku botata pone un doel. E ja ki asi X amount of appearances. Anto bota streef pa yegenang. Explica-nos como é que é começar. Com para chegar a doelstelling die oké, moet ik assim mais public speaking. Kung mahiga inang. Well, ora mi tava ding escola ainda, anto mi tava haciendo mi internship na Corso. Tata ting tempo kumino, tata ting hobby di hasi. Honestly. Makaba mi trabalho. Anto mabaiwak TED Talks. Anto mahaya nang asina inspiring kumita mapone say mane un goal. Mane mi ke da ribunta at stage. Mi ke inspire lo cual kung nang ta inspiring. So mahaya say asina cool. Mahaya say hobby great. Anto mi haya hobby inspiration di TED Talks. Anto e LinkedIn stalking kuma bisa. Maar se paribia. Kuhende kumita gewoon inspired DJ, like I said, shamelessly. Met gewoon waak nang profile aantal mita waak kiko nang ahasi. Mane ding career, timbia bobo waak qua networking events nanta bay, qua public speaking nang ahasi. Anto mariparakuta un trend. Mane hobi hende ku mita wada inspired DJ nang sa kung pa inspira anto motiva hende. Dus door die essay met hem, oké, not too natural. Dus unica maniera como mi por es gewoon hacer anto bira mio. Practice makes improvement. Yes. Kung e me event hierbij. Oef. Kung ik wil hierbij. Meneer 8 Mile, M&M, Mom Spaghetti. Mom spaghetti. Palms are sweaty. Que Dubai. Met een nervous sweater. Dus sowieso mijn hands. Pero ik costa ku ma realisatie or mi hayan kost leuk. Mi po echt papi over die jaar non-stop. Dus a requirement gewoon taak pa mi hayan leuk. Pero no mucho leuk kumita papi asinalie ku jongen no por Brunel. exactly. Pero mahasi una TEDx competition tambe. Yeah, that's the closest ma llega pa un TED stage, pero you know, still future. En mi dating un speaking coach. Anto ela echt okay, ding mi op een ding mucho coaches dingen be like everywhere. Pero coach a echt yudami. Kung pa speak. And the autonomy of speaking, of public speaking, the pauses are just as important.
lo cual bota bisa, gewoon tomo un pauze, paso gente tinku voor werk, lo cual bota bisando. Delivery toch importante como por tuma target audience kubo con nota un información que duna pero porque inspira. Pero pabai backri babo pergunta con e promebia abai ja no así na bom. No? No. Ja me vaak. Promebia. Weet ik na school. Na Hogeschool Rotterdam. Pasó nos a worden poner un accelerator program con un startup. No estaba de único dos movenan ding program shock there. Dus dan usa nos mucho para inspirar anto papi na diferente school panantambe por join an accelerator program. Dus dat was fácil, ahora me estaba papiando over die startup. Pero Algo de paixão, pe. sí. Ja. O Kiko ta so we said TEDx tabo mission. Go. Mijn naam ook hier. Ja. So you lay it down as in chunks or steps. Kun leu ba sentido wat ao aqui. Leo. Was niet meer leu? Was niet meer klaar pe? Leo as in Leu pa hier nang of leu? Leo Payegin. Okay. No, pero no, mi te quiere, mi te sin sei paso ja, first of all, networking a trobe, ¿no? Paso mi conoce gente so mi had un TEDx competition, TEDx Women Amsterdam. Anto ma hasi vrijwilligerswerk daarmee bij TEDx Rotterdam. Dus ma creëer un network ding TEDx. Anto lokada hobby leuk un competition kun ons dat ding singing hende ku apply. Na asko het yes, mit dat ding het yes nang. Anto winner die essay daarbij die bij backstage. Anto wie dat ding un tiki is self-sabotage moment ora bota man is asina close lo cual porque hasi and después no practica mucho. Pero mueco agana a worthy agana lo cual su talk tabata flawless. Pero ma sero conocí ko pihende ku tambe a hasi se anto undi otro muenan ku tambe a pitch. I'm basa su TED Talk already published on the official TED Nice. page. Paso hopi hende tu hasi bijvoorbeeld TEDx Rotterdam of TEDx Amsterdam no tour da bingrebe a TED di YouTube. Dus no tour da wordu selected pa. Okay. A me sema que TED Talks nang tapi di au bing. Papia. Of tambe te papia. Tambe. Dat depende. Dat echt depende. Ja. Really no sing doen no babu. Ja, dat een nice one to go towards. Dat mean the outfit blauw aki tambe. No, there's no competition. There's room for everyone. Was dan babu missing course? Sí. Wat heb mass part die security awareness, Yeah. all that. Dat is mass growth hacking, marketing, eye tracking technology, but was wel eens email of no. See, totally different. Well, dat ding dat corso tambe. Sí. A mí sabe dice. Yeah, but you can say something. Mi sabe Toastmaster. So mi tata estaba en Toastmaster, ¿no creo? Oh, no conoces. Toastmaster na siguro na kumise a mi tata hacía na una. Pasé tinha su presentação, se ela vai callback na grande, ela vai callback. Anto para de uma apresentação na escola, ela começou a Toastmaster então coi passeava de leadership, pero também public speaking. Oh. Dus tinha club de Toastmaster na curso, então me tava a join pa
ayudé si de una presentación que sea. Entonces, pero nunca mantener de TED Talks na Curaçao, pero sempre mantener Toastmaster. Sí, ting mawak pari events online ku nang ting TEDx Curaçao dame. Pero ja, ting inderdaad, maar tin de is het dame ku nang. Hoop je eigenlijk. Sí. Ik heb een chiquito que dat ding. Pero ja, sowieso ta bom pa práctica public speaking. Anto no me se ta trabalho botópico, no me se ta trabalho per se. Dame porta mentorships. Ja. Dame porta women in tech. Dame porta like tavo trabalho pero no full. A mi manda un pitching local no over die select over die dyslexia. Anto ku ja antes estaba echt mane worden mira mane un problema. Anto ook in anta mire mane un eigenlijk gewoon een differente manier kon bo brain te wired. Zit kos. Dus vaak begrepen stage. Sí. Ready. Pues ando 5 ya se casó binnenkort. Speel was something academia was niet wel. Ja. Well, sí, mentor toch? No, tambe. Ja, misschien la man sí, pero met de minste net la in stage was aan. No, een mentor mister echt. Groepie. Ja. Wie is groepie? For sure. Cheerleader. For show. Met de pom-poms. De pom-poms en everything. Wami. Cool shirt. Tambe. Niet te waak. De shirt heb je sowieso. Oké. De shirt heb je sowieso. Okay. Ons figure se out een beetje. So nos tiku wrap up in the care. So we can say the longest episode we've done so far. Oh, which is pretty amazing. Met de betting basco je edit creëren toe. Awesome. No, fun. For what? Look, we sabu. The time goes by So pretty fast. Pretty fast. Kino zasen, so dal tech kids of oké. Denk dat rapid fire en zo. We hebben começar away, nós sabemos tratante de basinha HTML. Yeah. Anto, Basic of basics. basics. Anto ons ding in pre-production meeting, conta nós algo básico, nós é o próprio interessante. Yeah. Qual nós está curioso para o attention span com nada ting. Pero Lydia, kick it off. Yes. So, abo me sabe sia é basic de programming, pero but not tu me sei pau, pero ba decidir wat vai sia mucho. Sim. Como é na ideia? De como vai? Dus not a minha ideia, pero tá program que nang tá um summer program. Ito chama Bomberbot tá na Holanda. Ando nang atra program pa sia summer program, herfst program. Cada biaku yunang nota na school. Panam por sia di trana mes website of sia di trana mes game. Anto mi tava net dinge periode ku mi tava promeku traineeship sa cabo ku mi ke echt dive in die growth hacking anto HCC mi career anto nanga bisa nosta sinyabu kung pa HTML CSS just the basic pabo sinya you dus mi tava oké great dus ma HCC training tava 2-3 dias anto después bota vai sinya grupi Yunang na school kon patra website. Dus echt de basics die website. En to lokaal dat hobby interessant is nang ta sinya echt de basics, pero después nang ta trahe nang own nang mes en dan echt bij mi pasi sei dame. Wat kan je kolo? Mi pasi sei en dat bota kaba hinter ta 3-4 dias man. Kung nang akumisa hobby insecure meneer no patraco aqui, dat moest er moeilijk, bla bla bla. Teku final nanting game, hobby simpel, of een website kon nata tra. Anto nata sina proud pa tra say anto maar hij hobby leuk anto foi that moment met amene essay no sta me mestetina cosa. Ja. Bom, esse é um bom plano, to be honest, pessoal. Na Curaçao tem hobby vakantieplan, temporada aqui, vooral zomer. Ja. Die een vakantieplan, para que não trau
vakantieplan die technologie, die programming. Tech camp. Sí, tech So, camp. no me about nerd. No, pero... No, pero hoy en día, A mí no sa. hoy en día, Si temporada a mí ting cheers, si sungay. Bis na kumita by tech camp. Pasinha as ko computer. De kere elo a social status. Lo a tip, matang kita takapa. A Pero- woki bata auto. tech é temporada já, não tá, mas é tech now. Ah, ok. Tá hobby diferente. Sí, but Sí. valid point. Aspecto de tech passou, yeah, there's so much more to do in tech. Então, pero é vakantieplan para tu nou diz é I'm all begin. for it, by the way. I'm all Okay. for it. I'm Yeah, all for it. yeah. Bueno, atacami. You won't be a nerd. Just saying, you I'm won't all- be a nerd. Apa ami lo que é uma combinação de dois. So met die dat goede vakantieplannen ku but actually do something active. Esse é o que, sim. And to ku parte ku inspire me curiosity. So, mensen die bij een combinação eu Ja, program também tá tem pedagogen também que tá obviously tem também. Dus wat zie je aan die program echt meneer school pero dan é op leuk pues dan por mostrar otro meneer maar trae cine maar trae cine pero sowieso meneer tá required para run around outside também. Dus Sí, para nada mucho. nada mucho. Pero ja, dat was funny também. Passou, wat zie je dan little cost die cybersecurity dus little cost assim nan também tá assim foi chiqui like a group tava 8 te just 3. Ja. Dus Wow. dat zie je. Moet je naar een basisschool? Huh? Moet je naar een basisschool? Basisschool, sim. como tem dan atenção. Qual algo excesso nada. Ja, basta horas. Sim. Ja. Na que é bom muito assim. No tour. Nunca no tour. Pero ja, nos grupos estaba sempre tres, dus kuda leider, kuda focus más riba tech, kuda focus más riba pedagogische side. Anto, ja, dat hoop ik interessant. Paso, ik kost aku bota attract hopi nerds, zie. Dus dat ding paar Yuku dat hoge intelligentie, echt very high intelligence. De STC dat pon ik was out of focus. Sí, so not get bored. Sí, nanta adapta, ja, nanta adapta asinalie. Ku bumiste gewoon hire hentero otra persona. Kuda hopi bond in tech. Paso después de 4 días eu tava sama com. Obviously. Maar ting pas obi nang ta hasi ko ikaba. Moet nang ook ting assim dan informação. Ja. Dan pode na informação op fácil. Ja. Men ting nang começa programa começa assim em coscaba ku. Bom. Men by the time ko aba yang kanang. Ja, Dan sa ifrau. Ja, maar ze kun je Minecraft, De Roblox. minste na kamer ja, zeg je dan pari ein passar? Ja, maybe Minecraft wat maneira. Sí, no, Minecraft has been hobby popular por bastante. Ja, ja. Pari décadas, segunda. Sim. Oh, really? Ja. Como se conhece aqui? Ja, sei também, dus mijn papi também com pari henne die Sint Maarten que hasi unko assim aqui, pero pa middelbare school. Dus pa HAVO, eu net pro me kon bij studia, we dan bij studia den tech, então gradua, be back with knowledge. Você deu challenge. Challenge. Você deu suspense hora e beto porque quando não sai na back. Não, me sabe, nós cassete aí nando. Mas se deu episode que nós que grava também, binnenkort. Wat kon ons zeggen, ik weet niet wat. Dus ik weet dat met een challenge que nós tem, brain drain tá sério. Ja. Então, quando nós assim, aí é na back. Nós sobe na back. Nós também. Como é bem nós no lando ook, não? Nós também do back. Sim, porque mistério é para target the right people, you know. Bisami. Nós estamos a baby. Bom? Network. Lá nós. Network.
Look at you! We say open the vast. Yeah. I'm Lydia. Welcome to my TED Talk. That's it. Rapid fire. Yes. Okay, rapid fire. Like those rapid fire. Para não ser episode aqui. Midden episode bij great. So, anche dat echt full tech related. Sim. Toch moet hij ook aplicar diferente coisas, diferente aspectos de tech também. Como tech, nós pensamos em bits and bytes. Mas tem hobby mais tanto coisas que inserir tech. Ja, maar dat is als growth hacking. Ja. Tem diferente componenten in je também nos para usar. Pero lá dá rapid fire. Anders is ons bang dat come gezellig junto. Tiki afraid de rapid fire nou. Sim? Sim. Nee, nada van meio. Da Dit is aqui bem no Goiás. Sim. En dat non-political. Que ben no bij worry. Skong, als kom is ook simpel. Drake Kendrick Lamar. Drake of Kendrick. No, nog niet. Dat zit op een conversatie. Kendrick Lamar. Kijk dat. Nou, venga. Maar kom eens Mac, Windows of Linux as Mac. operating. Okay, Mac. What's the coolest tech gadget wat hij mas fan DJ wat team? Like what in tech related whatever. Okay, this is my gadget. Gadget, device. Algo wat usa. Dat technical. Electronics. Laptop. Laptop? Okay. That's a fair question. Fair answer. Hobby basic. And to iOS, Android, basically, it's yeah. Okay. Biba na Curaçao of Biba na Holanda? Anto die kom. 50-50. 50-50. Ooh. Okay. Like, okay, let me take a guess. Okay, overwinter na Curaçao. Yes. Yeah, okay. Ultimate goal to win this. Welke película of lezen boek? Película. Ja. Okay. Porque sobra? Sí. Ja. Ja, wat hebben we de papen? Best Tech Conference. Kupa Next web. Next Web. No. Nooit. The Web Summit naar Lisbon. Web Summit. Ben ook kunnen zeggen? No. Meeting extra ticket. Women in Tech ticket. En ik moet ze identify komen in de You may. It's a choice. You get all the perks. We will accept you how you are. Oh, okay, well, great. I said that. Exactly. Favorite tech hobby? Kiba tas din tech então um hobby. Então guru usas. Kida find tools noble. Good one. Favorite tech YouTube channel? Oof. Mi da hobby malo con number. Pero da un growth hacker German. And it is simple thing the newest plugs on how to connect the newest tools. Completo in English. Sorry. Eta connect tools nobo. Bisaba die tools. Ora Costa cambia ding. Google, ging Facebook Meta. Is everything the latest. Dus We'll keep up to date. Sí, keep up to date. Anto, mi no sa el nombre, pero mi puedo mandar. Okay, well, sure. Então, eu queria relacionar que sei favorite tech influencer. Yeah. Lydia Pinella. Good. No. Favorite tech movie or TV show, series? Super Silicon Valley. Good one. That's a good one. Well, I mean, Dumas, biggest myth gebaseerd in tech. Tech-related myth gebaseerd. Conan Tour, toch op nerdy? Toen tech is het nerdy. Ja, no dat echt verdade. At all. Ja, depende em qua
sector in tech, but Sí. tech the broad. Eh? Yeah. But in levels to this, Ja. to this madness. So that's madness. Als ik aan met jou met de encounter een paar met de meneer, nou, dan zeg okay, well, great. Pero rapid fire dat normaal, toch? Dat van mij. Dat van mij. Pero, wat is er episode eigenlijk, Lydia? This was the episode. No. Ik denk, like, Papa zei meneer, this was my TED Talk. This was my Sí, seré, this was my TED Talk. No drop in mic, pero meneer, mic drop, pero Sí, sing drop. virtueel. Sing dropping Ja, in dat zie mic. je en toch. Bom? Ja? Bom. Hey, danke por sendo essa episode aqui. Espero você assim a hopi. Nós gosto do mundo. Nós assim algo outro for the bits and bytes com o qual nós assim te dia. Se não está seguindo o episode, não olvide dar like, subscribe, and to check out stock que é su LinkedIn mané nós assim também. É interessante. E do água assim. Qual é? Hey, enjoy. This was my TED Talk. Yay. Bye. Bye!